Tiprasa ayuk lokthung. Kwma dolo phaidi chwng khabai khubai lamsogo. Kwma party yakarwi tini Tipra Motha pana phairokno chwng khabai khubai lamsogo. Bo party yakarwi Tipra Motha party o ma phaikha. Hingke belai kheno hambai jotono ni chini bubagra tongmani bai. Hingke tei chini madam Dolly, hingke tei chini sir Santu Manik songno asamung nugwi ani kha bai khuk bai hamjagwi ang bahai khe ma phaikha, o kokno kisa sai khwnarwsi ano. Chwng je dirgo jibon BJP tongmani, o BJP kuno phaida kwrwi, phaida kwrwi bolte chwng bono rokha hwnkhe elegiri borok tei phatar hasteni borok bo se teibo kotor manai, teibo chwng tola kwlwknai, o haini karonwi no o sujukno roliya, ang ha tei dophani bagwi thwi khe thwi rwsinai, jan khe jan rwsinai, phai aswk jora sai phaikha jotono hambai. O tamni bagwi luku kuthum panda khlai khe sagadi. Hambai chini kok thumnai takhukno. Bo wngkha Nobodipara Community Hall Ground. Bo khe chini somosto Korbuk sub division under o TTAADC ni je VC khlai 14 VC tongo under Korbuk sub division bisingo Notun Bazar ba Malsani. Boro jaga chini thangani mari, chini Maharaj no hambai yaphaiye chini Tring VC, balokmani VC no, celebration of Tring. Bo occasion no twiye chwng tini je tini mosok 1000 blanket chwng bok lai. Hingke boro jaga ang special hambai ma rinai chini YTF rao miya, 18 tarik bisingo brao unload khemo bai tini packing khemo bai khe sadot khe tini chwng wnglai ha. Oro chini bisi maya tongo chini TWF ni Central Committee ni General Secretary chini Madam Energy Devi Tripura, chini ro Korbuk ni Tipra Motha ni party ni secretary, chini brom nang Ata Nokul Jeria, chini youth ni YTF ni president, chini Topon Debbarma tongo, chini regional committee YTF ni secretary, chini Suten Reang tongo, chini Korbuk ni sub VC ni chairman, chini takhuk Pranab Shankar Tripura, chini TWF ni vice president, Aibi Tumulti Reang, chini first party ni hingye tongnai chini treasurer Mama Deboram Reang, bori khe chini tangphang houhgra, je oro chwng bosu bosta rungye tini samung tanglaimo, chini brom nang Mama Hamsino hambai yaphaio, abikhe chini Raju Reang song, chini Sindrai Debbarma, abikhe jang Kapsirai Debbarma, bori khe chini youth bangma ro tongo, bori khe broni nangkukma bai khe chini party ni senior person Ata Nidram Reang tongo. Bori khe borokni jottoni sohojogita bai chini honorable MLA boro phaiye pandano paithak jora maiye bo blanket rok bokye tei keha joining program bo thang. Chwng twi rok khaiye, kokma rok salaiye, jatini kokma salaiye chwng 1000 blanket successfully chwng distribution khemaiha. Ang chini joto su Korbuk sub division under o Notun Bazar Malbasani bisingo 14 VC jara tongnai takhum khurokno. Chwngno kha kaham bai khe chubaye aswk kaham kwrwng khe chwng bosiba chwng ailai maiha. Chwng Tring chini Tiprasani bo festival chwng celebration khe maiha. Ang bo ya tini joto su Tiprasarok tini bo Korbuk division tongnai rokno ang kha kaham yaphaio. Nokni asirbad chwng maiha, nono ang kha kaham bai yaphaio. Nokni asirbad mai mai sugo chwng nono chwng yak dui yaphai maiya. Himba nokni saka o Isor thwi ang prarthana saio je nokni nukhungo susto sori kwrak kaham khe tongmai thung. Chwng bosi kwcham 2025 paithanaiha, tre koi din khe chwng bosi kwtal 2026 lamsok lainai. Boni bisingo jara Christian takhuk tongnai rok, nono pang Merry Christmas, Happy New Year, Tringni bisini tani jotono bosi kaham, kha kaham yaphaio. Kwrak kaham khe chwng tonglaina. Chwng Maharaj ni netrite chwng joto dopha thahao ye chwng daidi no tei khuk mainang sto, tre waiha jotono happy festival khakchangha. Tini bo jaga o program mane aro kai bwswk bwswk family ni bo party ni phai Tipra Motha join khlai khe sai khna. Hambai. Tini Tringni sal, bosi kwtalni sal. Chini bubagrano hamjagwi nichoi nwng khana khana, nwng tasi ani sela swkang chini takhuk Kolonidon Jamatia ni netritwe dui, sat voter, dui family ni. Bo bubagrano hamjagwi chini dophani, chini Tiprasani kahamni bagwi bubagra je chirigwi tongmani, bini bagwi je bubagra chaitogwi tongo hamjakmani bagwi je chini Tiprasarano chini bobishyot projonmono rokha khai kalangni bagwi bibinno angle twi bo je kok salai tongmani, nichoi nok khnakha bo, bono twino khatung khajani bisingtwi bok sakha je tai o BJP khailiya pho bini koboi bo samani abong bwskango salo chini Tiprasarokno bo neta kotor banoknai, chini bubagrano chini neta kotor banoknai, imini boni commitment. Kajei joto nukha, sara Tripurani borok nuknai, jara nuknai rokno ang koinai, norok bo bai kheno kha swlaiwi, bo bwkhano poriborton khaiwi, tamo tamo khe chini, chwng chini dophano rokha khaimanai, aboni bagwi norokbo bo hai kheno chini Tipra Motha join rwgwi Bubagrani yakno, yaktungno teibo phan kwrak khainani bagwi norok joto join rwbaidi hwnwi ang koinai. Happy Tring, Happy Christmas, New Year.